Tuchun ah chim ka duhmi cu Isaiah 31 a hme pali panga base ka chim lai. A donghnak ah Luke 18 38 in 40 ka chim lai. Ka nolh ṭhan lai. Tuchun ka thawngṭha chim hnga ding cu based on Isaiah chapter 31 verse 1, sorry, verse 5 and 5, 4 and 5. And Luke chapter 18 verse 38 to 40 based on in thawngṭha chim ka tim. Tlangtar cu his peng ko lai. Tlangtar cu his peng ko lai. But prayer life, prayer life, Bawipa aunak, Bawipa bochannak, Bawipa he pehtlaihnak, prayer life lo sia cun minung hi kan rawk. Thlacam nun lo sia cun kan vaivuan. Bible renum lo sia cun kan thinlung kan control kho lo vawlei cungah hin. Mah caah prayer life Bawipa aunak, Bawipa aunak chim ka duhmi si. Ah, vawlei cung hi tu tiang Jesuh Khrih a chuah hlan zongah vawlei kan aa khat. Tu zong aa khat rih ko. Zeiruangah Egypt hna an thancho kho ning. Babylon nih a vun te ṭhan. Assyria nih a vun te ṭhan. Rome nih a vun te ṭhan. England nih a vun te ṭhan. Atu ah America nih a vun te ṭhan. Tlawmpal ah kan aa thial te lai. Vawlei cungah hin uknak zong hi pakhat hmun lo vawlei cungah hin. Uknak zong hmun lo. A hmunmi cu Pathian dawngdawng lawng hmunmi si vawlei cungah hin. Pathian thawngṭha lawng hmunmi si. Zei bantuk vawlei cu thleng ko seh. Bawi thawngṭha cu aa thleng bal lai lo ti chim ka duh. Mah caah Assyria cu ṭhawng tuk hna kaw an siangpahrang Sennacherib cu fim tuk kaw priye planning thiam tuk kaw vawlei cung ram vialte a vun te thluahmah hna, a vun te thluahmah hna. Vawlei cung ram hna nih kham khawh lo tiangin a ṭhawng. A donghnak ah Judah ram lak a tim cang. Judah ram vun kul dih cang i a thawngṭha kha an the tuk cang caah Judah mi hna cu thinphang ngai in zeitik ah dah Assyria ralkap nih hin Judah ram hi a kan lak dih lai ti thinphang leng zong an chuak kho lo. Amazon zong ah an ṭuan kho lo. Khuaibi zong ah an ṭuan kho ti lo. Sushi zong tuah kho ti lo. Thingthel zong an al kho ti lo. Ma cun an tap dih. An tap dih. Zeite kan thih lai ti kha si ko. Khau le nau hna na thi te fiang cang ti na tuah lai. Ti na tuah lai. Ti na tuah lai. Cu tikah Siangpahrang Hezekiah nih a timi cu, oh, si ahcun zei ti aw ṭha, a zeihmanh tuah ding ka nei ti lo. Profet Isaiah va au to law, Isaiah an va au te. Isaiah cu ra. Chim duhmi cu siangpahrang zong nih Hannah ton tikah pastor au si. Miphun nih Hannah ton tikah pastor au si ko. Mah ca vawlei cungah hin pastor ngai ngai tel loin ram a kal kho lo, khua a kal kho lo, bu kal kho lo timi a lang tuk vawlei cungah hin. Mah tluk mifim Hezekiah nih ruahchannak he prophet Isaiah cu a vau. Isaiah cu bia ngaingai i Isaiah nih hin a timi cu a siangpahrang Hezekiah na nun sau ko seh, na nun sau ko seh. Mah ka chim hlan ah zeitluk in dah ngaihchia a si ti ahcun a leng a chok kho ti lo, Walmart zong kal kho ti lo, shopping tuah kho ti lo. A pit cang. An zun cu ti an din. An ek cu an rawl si. Unau hna ruat hmanh u. An life khi an nunnak ruat hmanh u law. Khoi ka hmanh ah ei awk, din awk an hmuh khawh lo tikah an zun cu an tidin ah tidin ti ah cang ti dah to water an hman i a nek cu raw ca nek tawn e te Isaiah a ngan 33 pro kha ṭha tein aa ṭial dih. Mah tluk cun ngaichia vasa nummi cuticun Siangpahrang Hezekiah nih profet Isaiah cu a cah tikah a ra. Zeihmanh tuah ding ka thei ve lo ee siangpahrang pa aw. Sihmanhsehlaw hi tuah u. Nan puan selo in thinlung thlak viar u. Buri ai diu. Bawipa sinah khubin thlacam ko u ti run pek hna. Bawipa sinah thlacam u. Run pek hna. Judah phung ah hin hnipuan thlek hi vansannak hmetchunnak si. Khuaruahhar hmetchunnak si. Buri ai hi lungretheih vansan zeihmanh ka si ti lo ti hmetchunnak si. Mah ta Judah phung ah hin buri an i ai. An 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 thleh sual si ahcun phunang chim ahcun an nun kha Bawipa an bungh nak si fawn. An nunnak kha Bawipa an bungh. An bungh a si fawn. Asiah nih Bawipa cu nanmah bawmh awkah hin a hna a chet lai lo ee, a khur zong a nul lai lo tiah a chimmi hna bantuk tein Judah mi vialte siangpahrang Hezekiah pumpak in nun bungh buri ai thlan cam i Isaiah nih thazaang pekmi hna cu tu i ka chimmi Isaiah thongthong pakhat a hme pali le panga kha si. Ma ca kha Lai ca kha cu a non nok deuh le ka fiang tuk lo i Lai ca ṭial ning kha anmah Mirang ca ṭial ning in ka vun leh ta lai. Chiandeih nih aa sehmi sa a ham bang in mu. Chiandeih nih a sehmi sa aa ham bang le vanva nih a bu a kilveng bantukin Jehovah nih amah aa bochanmi le amah sinah thla a cammi hna cu a kilven hna i a khamh hna ti Isaiah nih a chimmi hna cu a si. Kuzulta u fala tein Chiandeih nih a sehmi sa a ham bang le vanva nih a bu a kilven bantukin Jehovah nih amah aa bochanmi le amah sinah thla a cammi hna cu a kilven hna i a khamh hna. Bawipa nih a biatheng a relmi chuahpek ko seh. Cuticun ka dawtmi Khrihfabu hna, Israel vialte cu lungṭhum riangmang in thla vun cam ciammam i cu tikah vancungmi an ra ciammam i Assyria ralkap tingkhat le thong 80 thong ah an thah khawh hna. Rom hna Pathian aa tel han cu vawlei cung zei poh si ko ko cu hi. Bawipa au ahcun zei poh si ko ko cu hi. Mah tluk in an zun cu an ti a cang. An ek cu rawl a cang ko na tein Judah mi vialte hna lungthut thinlung thlek bakin thla cam tikah cun a khur a nawl lomi Pathian zeitik ah dah bawmhnak ka hal lai timi kan hnga pek Pathian nih cun vancung le vun tha hna i Syria mi hna Assyria mi hna ting khat le thong sa thong kha a thah ko hna. Minung ruak ah minung tuahtan ah nga maw a nga hrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu ti hmanh ah a dawtmi hna a fale khamnak cu a khur nual lo. Cuticun lunglawm tein an um i thinlung dihlak in Bawipa bochanmi rona dihlak in nun thlek remang nun bung in Bawipa aa bochanmi sinah cun Bawipa langtong bantukin ka u law kan leh hna lai ti sa lengmang ko. Kan nu nih ka u law kan leh hna lai. A nganmi, a thukmi, nan thei bal lomi kha ka chim hna lai ti Pathian bia a si. Mah tluk biakam ṭha hi nifa tein kan theih ko si ahcun kanmah zong caan caan ahcun Khrihfabu hna zumnak caah rak kan ngei ko lai. Thlarau caah rak kan nei lai. Innchungkhar ah rak kan nei ko lai. Pawcawmnak caah ngaichia rethei kan um ko lai. Chinmi cu na thlarau nih Pathian khamnak a theih nakhnga lo na thlarau mit mit au lai lo. Zumnak mi au lai lo. Khrihfa nun Khrihfa nun a hat bikmi cu thei lengmang ko tung i thlen lo si. Lo ṭhan le thei lengmang tung thlen bal lo. Zeiruangah an zawt an zumhnak innka a pit. An thlarau innka a ong lo. Thlarau innka a ongmi zumnak innka a ongmi ah hin thlarau a lut. Pathian bia cu a cohlang a lut. Cucaah tuchun ah hin Judah mi hna nih mah tluk in pumsa ral an ngeih bantukin nang le keimah zong thlarau ah ral kan nei ve lai. Zumnak caah ral kan nei ve lai. Mah kha theih kan hau. Kan ral hi kan theih lo ah hin te na kan kawh khawh lai. Atu ah unau hna, na thlarau ca hi na thlarau hi na thlarau hi na tah bal maw? Na thlarau na thlarau na tah bal maw? Zingka pongching na ching kho. Na thlarau pongching na tah bal maw? Na zumhnak na zumhnak na tah bal maw? Zumhnak zong tah lo, thlarau tah lo maw? Rawl ei, rianṭuan i, tho ṭhan, rian ṭuan ṭhan, i ṭhan lengmang. Hitin me kan si khawh lo lo nau hna. Mah caah Judah mi hna cu an sining vialte kha Bawipa he an va et ta tikah cun Bawipa nih khuaruahhar thluachuah hna i Bawipa nih khuaruahhar in an nunnak ah rian a ṭuan caah Hezekiah thlacamnak tlam a tlintertu hi Jehovah Jireh cu na caah ka caah Jehovah Nissi si ve ko. Jehovah teinak si ve ko ti chim ka duh. Thlacam nan ka bawm maw ka zo ta hna le mu. Nan um lo. Nan um lo. Na mit tha ko. Kha cucaah cun Isaiah 31 a me pali panga cherchan in mah tluk Judah mi hna nih Isaiah prophet Isaiah ruahnak peknak thawngin he tiah khulbil in puan khulbil in buri ai tiangin thla an cam tikah Bawipa nih an thlana cu a let hna bantukin Hezekiah a biakmi cu kan biakmi Pathian si ve ko ti ka chim ka duh caah khan unau hna Hezekiah thlacamnak tlam a tlintertu cu Jehovah cu kan ca Jehovah nih si si ve ko kan ca tina si ve ko timi kha chim ka duh. A donghnak ah Luke 18 kan va chim than lai. Luke 18 a hme 38 in 40 tiang. Jesuh ka duh ko Jesuh David fapa ka zaangfah tuah tiah au. A ka hmasa mi hna nih dai te um tiah ralring an pek. Asinain David fapa ka zaangfah ko tiah thang chinchin in au. Kha ka sa ko. Zeiruang ah dah Baltimo hi Jericho khua Jerusalem le kalnak um ti ahcun Jericho khua in Jerusalem a kalmi hi pilgrim ti si ti. Pilgrim cu generous person an si lai timi ka theih caah khan ve hi tarongsa zong hi thlo thang ve cu nan theih ding mu thlo thang cu khoika dah mian dah tong tik an theih cu mah kha cu um tikah nikhat cu Jesuh Khrih cu Jerusalem a kalnak ding caah Jericho khua a vun tampa kha a vun the te khan mi vialte an au ciammam le cu tikah Baltimu nih David fapa Jesuh ka zangfah ko tiah fapi nau. Bartimu damnak kong ah Bartimu zei a duh dam a duh khua hmu a duh Bartimu tuanvo cu hal a si hal a si hal a si zeidah hal khuahmun ah hal hal in hal hmanh si lo au bak au cang au de deuh Cu tu hna khan hna chia tuk e an thlau de deuh au de deuh an thlau de deuh a thang chinchin au lengmang Khrih zultu hna nih au tuk caah ralrinnak pe hmanh sehlaw au chinchin damnak hmuh duh ahcun zei bantuk dawngkhantu hmanh um lo Thlarau hmun ding ahcun zeihmanh nih dawngkhan khawh si lo. Pa chih au chih awk si timi kha Bartimaeus nun in kan hmu. Bartimaeus nung in cawn awk kan si. Duhmi le helmi tampi nge ko lai. Sihmanhsehlaw a herh bikmi aa thimmi kha biapi bik si. Ka lo ṭhan lai. Bartimaeus nih hin duhmi herhmi tampi ne ko lai. Aa thimmi cu khuahmuh ka si ko. Cu tikah mah tluk aumi ahot au te Jesuh Khrih a lung sau kho ning le zangfan a neih kho ning hi ahot au lengmang vau to law ti an vau. An vau tikah a ra. Bartimu Jesuh nih Bartimu zeidah in tuah pe na duh e tiah a hal. Jesuh Khrih nih Bartimu zeidah in tuah piak ning na duh tiah a hal. Bartimu nih zumhnak in Bawipa hmuh khawh ka duh tiah fiang te chim ve. Jesuh nih zeidah ti khua kha hmu cang. Na zumhnak nih an damter cang tiah ti ko. Bartimu khi vaster ulaw zei nan ti lai? Ruat u law Bartimu khi nangmah va si tuah law zeitin na na le lai Jesuh Khrih kha na thung lai maw na lom lai ha kale kale pawl hi Bartimu si law zeitin na ti lai na lom lai na lom lai i nan ting ko lai lo mei Ha ruah hau cu Baibal ca cu ruah lengmang hau cu. Vawlei cungah hin ruah ding tampi cu Baibal ca si. Baibal ca cu na ruah report ah khin na hngal lio lai. Cuti cun Baltimore cu minung hi nunnak caah herhmi tampi kan nei cio ko lai. Kan nei caah Bawipa sinah thlang kan cam cio lo mei? Ka zul u. Nunnak cu duhnak le herhnak in a khat. Nan zum maw? Nan zum maw? Oh, ka zumhnak sama kha. Nunnak hi herhmi le duhmi khat ko cu nunnak hi. Na si ve maw? Hi ka si cu. Kan zoh hna ti ahhin nama nama aa thlengmi nan si lo ah nan si lai lo ṭhan in. Mah caah hermi hmuh hermi ngeih caah cun nifatin te kan cawlcang. Hermi ngeih hermi hmuh hnu ahcun zei bantuk lungput zei bantuk non kan ngei timi kha kan cong hna lai tuchun ahcun kan cong hna lai. Siangpahrang Hezekiah nih Bawipa sinah aunak cu Bawipa nih a pek tikah a nu chung vialte zei ti kha ka nu chung vialte Bawipa ka thangṭhat lai ti cu kha Malaysia e refugee khat hmu ning law Bawipa ka thangṭhat ko lai nan ti nan hmu thangṭhat hlei hlah e America ka bak ning law Bawipa ka thangṭhat lai nan ti na ra ko na thangṭhat fawn lo Pathian nan hlenmi cu ka ngaichia ngaingai. Zeitin me Pathian hlenmi nih cun Bawipa a rami lawmnak na cum khawh lai unau hna. Hell lio ah he thlacam. Hell lio ah thlacam ti lo. Duhmi nge hlan he thlacam. Duhmi hlan duhmi nge hlan ah thlacam ti lo. A je tu cam he ka si khawh lai. Hei, fale zong. Roi lio thla ka cam ko timi ku thler tuah u. Okay. Nupi pasal ca thla ka cam timi ku thlir tuah u. Ha? I'm sorry. I'm so sorry. Rawl ei ca hman thla kan cam cu. Nupi pasal ca cam chin kan si cu. Ni kha te na paw ca rawl thla na cam cu. Zungzal ca thlacam na hau cu te. Zeitindah thlacam lo na hmuh mi nu thlacam lo na hmuh mi kha cu na va taktak si lai lo. Mi taktak si lai lo ma kha cu. A dang rami si lai. Ma ca va caah nupi caah thlacam thlacam dai thlang hlah. Thla a cam ni thla a cam dingmi poah hin Pathian lang ko cu. Thla sung pa hi thla sung hmun ah hin thla cam ka theih dih cu. Sengka pa thla cam cu. Nan fiang maw? Eh, kha ca cun duhmi hmun ah cun zeipoh thlacam a hau. Thlacam a hau. Cucaah duhmi hmun tikah cun cu cu kan hmuh za cang ti zeihmanh kan ti ti lo. Sihmanhsehlaw Hezekiah cu a nu chung vialte beng a kal. Ziah a kal? Bawipa cungah lawm peng. Bawipa cungah lawm peng. A dawtu Pathian nih a dawtu Pathian nih nun tia thim cang. Biakinn a ngai. Nunnak nih thluachuah a pektu Jehovah sinah a zungzal lawm cang. Mata cung le nau hna. Hezekiah nunnak ke cong si. Hezekiah khi rel hman u. A donghnak ah a zaw. Kum 15 hmanh chap nunnak chap sa cu mu. Mah tluk cun Bawipa aa bochanmi sinah cun zeizong vialte hi tlamtling ko can ah Hezekiah nunnak nih cun Bawipa lawmhter. Kan nih tah Bawipa ka pe ko te kan halmi thil tlamtling tikah hin teh Hezekiah bantukin a zungzal in zungzal tiang kan thangthat lai kan ti maw? Atu zong hi biakinn pha lomi vialte biacak kan duh hna. Biakinn phan lomi vialte biacak kan duh hna. Biakinn phan lo hi thlarau fimnak si lo. Biakinn phan lo hi zumnak damnak si lo. Biakinn phan lo deuh si ahcun na thinlung bawi lai, na zumnak rawk lai, nunnak na nunnak a car te lai. A car lai. Ma ca cu ko Judah mi nan biakinn an hlam, zian hlam, biakinn hlam cu Pathian hlam a si. Pathian hlam cu biakinn hlam si. Pathian Pathian a hlam nih biakinn hlam bantukin zumtu vialte kan nunnak cu Bawipa a hlammi kan si. Cucaah cu kan thinlung i kan chawva in kan caan in Bawipa nai te um hi Khrihfa nun cu si ti kha vun chim ka duh. Cucaah Bawipa kan ngai maw ti kha si. Bawipa kan hlam maw ti a si. Mitcaw Bartimu nih a nunnak caah herhmi a hmuh. Jericho khua Jericho khua ah warehouse ah a ṭuan men le ta ka ruah ve. Jericho khua warehouse ah rian a ṭuan. Jericho le Jerusalem cu Samakaling tha tuk ka ti. Mah ca Jericho khua le Jerusalem kal ah samakaling a tuah. Bawipa thangthat loin online in thil a zuar. Bawipa thangthat loin arti a char. Bawipa thangthat loin sushi tuah. Bawipa thangthat loin thingthei ah biak nih a phan lo. Zarhte ni zong thlacamnak ah synagogue ah a kal lo ti hi Bartimu tuanbia kan hmu lo. Kan hmu lo. Nan tlai kho mak chanu mi. Kan hmu lo. Ka lo ṭhan lai. Bartimu cu khamna fian tikah thluachuah hmu tikah thlarau fast tikah cun Jericho warehouse ah zarhpini rian ṭuan ti lo an ti. Jericho le Jerusalem ka zong ah khin business a tuah ti lo ee an ti. Bawipa thangṭhat lo in online zong in thil zual ti lo i zapi ni zong hi rian ṭuan ti lo ee an ti. Phaisa a kawlnak ah arti le sushi zong hi a tuah ti lo. Zarhtini zong hi thlacamnak ah a ra lengmang ee ti si. Kha tu cok tong hna usih. Bible ca na rat ah khin nangmah kha naa tah lengmang lai. Nangmah na si cu Bartimu cu. Bartimu nangmah na si cu kha. Nangmah na sin Bartimu kong ka chim si. Kha kha zei na tuah? Sila kha Bartimaeus nih zei dah tuah? Hmakhatte ah kha khua hmu i Pathian kha hello a thangṭha hallelujah kha khua hmu cang kha zei tuah hmasa Pathian a thangṭhat Pathian cungah aa lawm mi vialte nih an khuaruahhar zo lo Bartimon nih khua hmu cangka in hodah zul online a zul lo hodah zul Sunday ah support tuahmi a zul hna lo. Sunday ah Sunday ah volleyball bengmi a zul hna lo. Sunday ah basketball a zul hna lo. But ora zul Jesuh Khrih a zul ko cu hi. Lunau hna. Ma ca Pathian ṭhawnnak, Pathian hnamnak hi, Pathian thluachuah hi, Pathian daihnak hi nun nam ko sia cun biakinn biakinn na hlam lai. Na hlam lai. Thlacam na hlam lai. Cucu Khrihfa nun a si caah ka dawtmi Khrihfabu hna, kanmah te kan herhmi, kan duhmi saduhthah tlam a tlin tikah Bartimu bantukin Pathian kan hlam maw? Bartimu a nunnak nih a hmu in khuaruahhar i a hmu tong nih Bawipa an thangṭhat cu kha. Ni chun ah hin Nangmah thlacam nun na neih ruang dakaw mi tampi thlan cam cang aw. Nangmah zarhtan ni thlacam nun na ruang kha mi tampi an dal lengmang hi aw. Nangmah zarhtan ni pum tolok in na ra caah zarhtan ni nung tampi na ra cang hi aw. Zarhtan ni ka pum bal lo tiah timi kan kut. Zarhteni ke cu kaa pum bal lo timi kan kut kan thle lai lo. Kan theih ko hna cu hi kan thei tuk ko hna a pum lomi cu. Ma ca cun zarhteni hi inn ah um khi thlarau thlarau a ṭhawng lo. Biakinn um tu hi thlarau a ṭhawng. Tu kan chim peng cu te kan nu kan nu sung bil cu. Te ma pakua bin phan cang cu. Zeimah tu na ra de ka ti ei bing ka vang e ti e ing leng huang mane no pu ne che bing ka vang lo mong e ti su kha bing hlam cu tu kan zo na le hle kha da pum se ho philau mu hle kha da ka zulu hle kha da biakinn phan se lo pum si Bawipa a aumi Baltimo. Bawipa bochanmi Baltimo nih a herhmi vialte a hmuh tikah cun thlacam nun, thangṭhat nun a ngei cang. Pathian fa timi cu thlacam nun, peknak nun, Thangthan nu nih a zulh cang hna. Chiandeih nih a sehmi sa a ham bang le va nih a bu a kirveh bantukin Jehovah Pathian aa bochanmi le amah sinah thla a cammi hna cu upan a kirven zungzal ko hna. Ka u law kan leh hna lai. A thukmi thil Na hngalh bal lomi ka chim hna lai ti bantukin Bawipa hi au ko si. Bawipa hi au ko si. Thlacam nun nei ko si. Bawipa nih thuan pek hram seh.